Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi haijaoka sejanani gudok chana hwnwi. Sejana kwlwi kwlwini gudok belaino kothok wngnai. Ani video no paisak norok nai tongdi. Nahadi ang sejana rabaikha tei moso kwthang nakha, tei kosoi dasa bwchwlwi tei motor kisa nakha. Obo hai khe ang jotono saibaikha, nahadi ekdom kosoi dasa bwchwlwi gudok chakhai belaino thogo. Sejanano mo hai khe kolok kolok khai rakha tei mosobo nakha. Tei kosoi dasa bwchwlwi ekdom kaham kaham. Kosoi dasa bwchwlwi belaino thogo gudok rogo. Tarpore a rok bai akran rok bai chakhai belaino thogo. Sabo sabo thokjak norok comment swidi. Tei ang oro aluk rwya gudogo, kosoi dasa bwchwlwi tongmani bagwi. Nahadi omo hai khe dalogwi jotono ek loge subai sinai mwkhwtwngno. Chini mwkhwtwng rok, gudok rok, mui borok rok songwi chana hwnkhe belaino kwlai. Ekbar sumani yagulo ang tei waisa twi rwui tabuk haino hai supinai. Mwkhwtwng nahadi kahama kahama wngkha. Mwkhwtwng simi kaham khe poriskar khe sui songkhaino wngkha. Gudok rok, mui borok rok songnani chini chamung hwnkhe belaino kwlai. Tabuk subaiwi ang kaisa twgo dai rwnai, mui twgo. Norok mai twk rogo ta songdi, je jaga mai songa jaga, hwnkhe je jaga mui songa jaga mai ta songdi. Abo hai khe maini alka, muini alka khe twk sramdi. Hinkhe ang mui twgo dakha, mwkhwtwng dakha, berma pas soita bophor thegwi dakha. Tabuk o jorao som rwi rwnai, som rwmani yagulo ang swtwi kisa rwano, karon bo mwkhwtwngo bo swtwi rwi chakhai, chaiman, bo mwkhwtwngo chaimaya, obo norok ani video no sob somoi no naidi hinkhe saimanano. Hinkhe o jaga khe kunu mwkhwtwng abo hai kwrwi je swtwi rwi maya, oro khe rwi mano, aboni bagwi ang rwkha. Tabuk bo twi rwkha, ojon khaiwi mwkhwtwng bai soman khaiwi tak boksai rwsinai. Horo boksamani yagulo kisa mwkhwtwng colour change wngkha, tabuk o jorao ang piyaj thaisa rwnai. Piyaj bo belaino gudok rogo rwkha hwnkhe thogo, munbai bo bak rwi chai mano, chana hwnkhe hai phano tabuk kwthwngo rwui kutukha hwnkhe belaino thogo. Nahadi bugal bugal khe kutugwi khwna khwna norok abono tabuk nahadi kolwi naikha hwnkhe tei kisa bwtwi phwranai. Munui si thangkha mui ekdom kwlai chini chamungni mui rok songnani hwnkha hwnkhe gudok to teibo kwlai time bo nangya aswk. Nahadi tikhlai bai yagulo ang bwtwi kisisa se mansio siklai khe tarpore sejna bo khaiklai narwkha kisa gudok bai khe rwnani hwnwi. Tarpore khe gudok nai, nahadi hokuni bagwi camera andar hai wng thangkha. Tikhlaima logi logi no gudok hwnkhe se moso bukurok kepego aboni bagwi. Hwnkhe lerwi tonkha hwnkhe thandai thangkhe moso bukurok ragwi thango, aboni bagwi gudok hwnkha hwnkhe logi logi no gudok nango. O bwtwi kisa narwkmano rwkha, tarpore sejna narwkmano bo rwkha. Norok sejna gudok rok chakha hwnkhe obo hai khe narwgwi chai naidi, joto ta gudok baidi odek narwgwi last o rwi chadi, belaino thogo norok obo hai khe chaya kho hwnkha hwnkhe. Nahadi jotono mix khaibaikha, o sejna narwkmarok oborok jotono sijagwi tongbaikha. Tabuk ang kaisa bati o jotono lukhlai bai sinai chanani bagwi. Nahadi ang jotono lukhlai baikha, norok nugwi tongkhana sejna kolok kolok rok tongo. Obo hai khe chadi, kha khaio norok buji mankha hwnwi tinini bagwi swkno.